Odi, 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 mensen. Goeiedag, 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 goeiemiddag, goeiemorgen. Ala sma san e lontu. Lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. Wegens omstandigheden dan mi ben broko wan sani. Ala leisi mi e lati, mi e lati. Mensen, mi e bari odi baya. Ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san e lontu, lespeki nanga grani nanga sakafasi. Tide a program A Konfo na wi sani, tapu a sonde bakana disi, efu mi abi bun, kon luku tapu mi telefon, 28 juni 19, no, 2020. Mensen, tide na wan dei, wan dei, wan dei, wan switi dei. Sobro dape na ini Europa, anga Noord-Amerika, anga ala presi tapu a grontapu, Sranan altijd na ini a 24, a man faya. Mensen, mi e bari odi gi unu na Sranan, dape na Saramacca, Coronie, Nickerie, Brokopondo, boven Brokopondo, Drietabbetje, Para, un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide na bakana disi. Èn ala sma dape na Europa, mi e bari un ala dape wan bigi odi na Frankrijk, België, Nederland, Rotterdam, Groningen, België, Bijlmer, Hilversum, Zwolle, Lelystad, ala den presi san mi no kari, mi e bari wan bigi odi tapu a bakana disi. This is Gino Viant Radio, Guya Konfo, èn tapu YouTube èn tapu Facebook, tapu Rijsroman. Mensen tapu YouTube, un gi wan thumb up èn un subscribe to a channel. Èn mensen tapu Facebook, un share a program gi ala sma na lontu lontu, mensen. Mensen, mensen, tide wi o taki wan tori abra, wan sisa aksi mi fu taki abra Kromanti bari tapu umasma. Fa a tori disi, want a yere wan tori san a no denki na de, a no de so, ma a sisa disi abi leti. Fu mi go doro, mi wani bari ala sma na Sranan, Europa, wan bigi odi, èn den sma san ben abi friyari-oso den afgelopen dagen. Mi sabi un prodo, un dansi, un du ala san un musu du, nyan, dringi, ala san un musu du. Èn den sma san abi sikiwan na oso anga na COVID. Mensen, un arki san den sma e taki, un hori un kap, èn den wan san abi sikiwan na oso of na at'oso, kon esi-esi baka na mindri un lobiwan. Èn ala sma san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala nanga a verlies fu un lobiwan, mensen. Mensen, konfo na yu, yu na konfo, èn dati na a sani san yu mus sabi, èn san yu mus abi ini ede. A no trobi san libisma e taigi yu, a no trobi san yu e si. No fadon ini a peti fu trawan. No go suku san de ini a peti fu trawan. Luku san de ini yu oso. No suku go ini wan tra sma oso go luku san a abi, èn suku fu abi a sem sani dati, bika a no e wroko so. Nei, nei, a no e go so. A Tata sabi, a Tata gi iniwan sma wan oso, èn gi iniwan sma den sabi ini a oso èn sabi fa ala sani mus du èn go. Efu yu no sabi fa yu oso de, dan yu musu go onderzoek yusrefi, fa yu e opo a doro, fa yu e opo a fensre, fa yu e opo a kasi, fa yu e opo a ijskast fu yu, èn fa yu e drai a oven fu yu opo fu bori. Te mi taki dati, kon broko broko a tyimoni, dan dadelijk wi e kon taki un no sabi san mi e bedoel. Te mi e taki yu oso, yu oso na yu skin, mensen. Yu oso na yu skin, na pe den konfo fu yu e tan. Na pe den konfo teki den posu, te den mopo na den posu kon. Te na Tata seni den kon. Na so a e psa, mensen. Yu oso na pe den konfo fu yu teki posu. Dati taki yu mus sabi fa den konfo fu yu de. Sortu konfo yu abi, pe den mopo, èn fa a de. Sonten, sonten, son libisma no abi du noti noti. Son libisma konfo no e bari den koko srefsrefi, ma iniwan libisma, a no trobi sortu rasta yu abi konfo. Iniwan libisma, a no trobi fa yu e luku, fa yu de, sortu kleur yu abi, iniwan sma. Èn a belangrijk sani san yu de, yu mus lespeki yusrefi. Yu mus lespeki yusrefi èn lobi yusrefi. Èn waka na pasi san na Tata poti gi yu. Èn teki na buku san Tata poti gi yu fu san a skrifi gi yu. Yu mag meki veranderen, ma te yu meki veranderen, yu mus meki positieve veranderen. Yu no mus suku meki negatieve veranderen. Want efu yu meki negatieve veranderen, dan yu o fromu. Èn yu mus luku a sani tu, a manipulatie san de libisma abi e du bigi bigi. Brada Tow, mi o bel yu, dan mi o leg yu uit. Dan, want ala sma na de tra fasi, brada Tow. Ma mi o bel yu, dan mi o taigi yu fa a tori dati sidon, brada. A bun? Leki fa mi taki, mensen, yu oso na yu tempel. Na leki fa yu e poti yusrefi, toch, na so yu o waka. Efu yu poti yusrefi wisiwasi fasi, a so yu o wasi. So yu o waka. Efu yu poti yusrefi bun, a so yu o waka. Efu yu go furu, na so yu o tyari yusrefi. Go du ogri, na so yu o tyari yusrefi. Ma sonten wi e taki ogri. Ogri no e bestaan. Yu sabi toch. Want ala sani san de tapu a grontapu na wi libisma e tyari kon. Èn efu a bun, efu a ogri, na dati san yu e si ini yu ai èn san trawan e si ini yu ai, dati e kari ogri anga bun. Ma te yu e denki ala sani, mensen, dan un sabi taki sonten, sonten ala sani bun èn ala sani ogri. Ma un sabi wan sani tu, yu mus sabi na pasi san na Tata poti gi yu. Èn yu mus sabi fa yu e waka. Efu yu wani waka weri, dati na yu zaak. You know, efu yu wani go leki sma op, dati na yu zaak. Efu yu wani go furu, efu yu wani go du disi, dati, dati na yu zaak. Dat is je probleem. Efu yu wani go teki wan bakru fu kiri sma, dati na yu probleem. Efu yu wani teki wan bakru fu tyari moni kon gi, èn tyari koloku, dati na yu probleem. Ma yu mus sabi den consequenties san o psa. You know, ala sani san yu e du, taki fu gi wan trawan negatief, kon poti negativiteit gi wan trawan, dan yu o weri den later. Yu, yu pikin, yu granpikin, alamala san e kon. Èn daarom un mus sabi taki wi leki libisma, un abi wan sani, èn tu sani un abi, kon poti tu sani, wan positief èn negativiteit. Èn a negativiteit altijd e kon na fesi. Sanede? Omdat sanede, wi leki libisma, un de esi fu grabi sani esi-esi bifo un denki. Wi a libisma, misrefi dati so. Ma sonten, sonten, dan yu musu kon denki bun taki, efu yu grabi negativiteit esi kon na yu, dan yu o sidon ini mama probleem. Èn daarom wi, te wi e si wan bun sani, altijd wi e poti en tapu wan negatief vlak. Omdat sanede, yu e waka go na wan obiasma toch, wan sani taigi yu taki no go. Ma yu e si wan sani san yu denki na positiviteit na obiasma, toch? Ma a no positief, want ini yu taigi yu a positiviteit taki waka gwe, no go na sma. Yu ferstan? Ma yu e lon go na negativiteit, omdat sanede, son wi leki libisma, un wani, wi wele, wi wele, wi wele, wi wele. Èn sonten, sonten te un skin e bron bun hebi, dan wi e lon esi-esi, ma un no e prakseri. Èn a sani dati na wan bigi, bigi mama probleem san e heri so doro alamala. Omdat sanede, mi o taki en even snel, snel, brada. Omdat sanede, wi libisma, te ala sani e go switi, wi e denki, hè, want wi libisma altijd wi e denki taki ala sani e go switi. Ala sani e go moi, ala sani e go switi, bla, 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 bla. Dan plotseling, wan sani e psa. Wan sani e psa, wan pikin sani e psa nanga yu, wan konfo bari yu ede. Of yu kisi wan boskopu taki, disi o dede, dati o dede, dan yu e paniek. Dan yu e lon even, ma dan te yu lon even, dan a sani kon srafi. Dan yu e wakti omeni wan tu yari, omeni yari, dan a sani kon baka, dan yu e lon lon esi-esi, dan yu e dyompo abra sani, yu e lon brr, brr, ma a lon san yu e lon, yu e lon negatief, negatief. Omdat sanede, yu e lon, ma yu e lon bika yu e frede san o psa. Ma yu no e prakseri taki wakti, kon mi denki even. San na a problema, fa a problema ontstaan, èn o ten a problema ontstaan, èn fa mi kan pasi en aan. Ini a eerste leisi, mi lon bubup, ma dan mi stop. Now mi wani lon abra omeni broki, abra omeni liba, abra omeni busi. Ma te yu lon so bab, in plaats yu go na fesi, yu no e go. Want dan yu e lon go doro na wan kwakzalver, san e poti yu na wan fasi san e kon moro erg. Of a man e wasi wan, of a sma e wasi wan watra, yu kon firi bun baka, dan yu e libi a probleem fu na een tijdje baka, dan a sani kon baka, dan yu e lon baka. No. Te konfo e bari na yu koko, èn te sani waka kon na yu fesi, yu pikin of suma, altijd sidon rustig èn denki. Denki a negativiteit èn a positiviteit. Denki te yu e waka go na wan sma, yu mus luku altijd a negativiteit èn a positiviteit. San yu e go si, san yu e go miti. Taki, daarom a communicatie na wan bigi sani, go communiceren nanga sma. No lon esi, taki nanga sma. You know, san abi moro ferstan ini konfo. San yu kan teki pikinso, èn poti a wan san yu abi, èn tyari kon na wan, èn luku fa a sidon. Dan dape yu e teki san yu mus du. Ma wi alamala wi e lon esi. Èn wi alamala wani du sani esi-esi. Ma dati no kan. Want un mus sabi wan sani, a grontapu, wi leki libisma, te wi e kon, wi e kon nanga soso skin. Dan yu mama e poti krosi na yu, poti ala oli na yu skin, poti krosi na yu skin srafsrafi. Baka wan ten yu e bigin taki taki wan babababab. Yu e beweeg ala sortu sani, yu e beweeg ala sortu sani. Dan yu e si taki ala sani abi en ten fa sani e psa. Sonten, sonten wi fu unu, un waka omeni presi, un pai omeni moni. Te nanga dei tide, noti no kon. Omdat sanede, efu wi ben sabi fa a ben de tide, dan un ben waka wan tra fasi. Ma sonten sonten na san Nana Tata poti en. Bika sonten sonten yu abi fu teki leri fosi yu waka na pasi san yu abi fu waka. Yu aksi sanede dan, sanede a struggle disi. Omdat sanede sonten sonten a so a Tata poti en. Dan yu no man change en. Sonten sonten naki mus naki fu meki kon moro koni, fu kon miti sisa moro, bika san yu miti èn san e kon o de moro hebi. Dan te yu o kon miti a pisi dati, dan yu sabi fa yu mus waka. Dan yu sabi trutru fa yu mus waka, dan yu sabi trutru, ei, na so mi mus waka pasi, want a pasi san mi ben waka so, ben de so, ben de so, de so. Dan now yu o waka wan tra pasi. Yu o change helemaal anders. Un no man di, un no mus kosi na Tata, omdat te yu e kosi a Tata, yu e kosi yusrefi. Mensen, un mus sabi a tori dati. Omdat sanede na Tata lobi un alamala, èn wi na pikin fu a Tata. Verstaan? Dan un mus luku èn un mus abi respeki. Sonten sonten sani e pasa nanga un, wi e taki sani nanga un mofo, wi e kosi, omdat na negativiteit e kon so tranga ini yu, dan yu e lasi en. Ma yu no mus lasi en nooit. Even efu yu lasi en, yu mus go baka later aksi pardon. Ma efu yu no go of yu freni taki yu bigi, dan yu o kisi problema. Dan winsi san yu e suku, san yu o kon, san yu wani, no kon pasa. Mensen, dan wi o go direct abra na a tori fu umasma, a konfo san e bari tapu umasma. Mensen, ala konfo e bari tapu umasma. Ala konfo, a no trobi sortu konfo e bari. Konfo de, Nana Tata seni konfo gi ala sma. Nana Tata no taki taki, o, umasma e kisi disi, manengre e kisi disi. Ma san san mi kon si tu, mensen, mi o taki en fa a de. San san mi kon si tide, a no tide, o langa ten kaba. Ini pranasi, kon mi poti en so. Mi o poti en fa a de. Ini pranasi, den manengre altijd e waka go na fesi. Èn den manengre e pusu den umasma go ini a kukru. Ma un sabi a sani disi. Omdat wi umasma, un uma, kon mi no taki wi, mi kan na un umasma. Wi, un umasma, kon mi poti en so, mi o poti en fa a de, un no man di, un umasma, wi e denki syatu. Wi e denki syatu, omdat san a manipulatie san manengre poti ini un ede. Fanafu a geboorte kon taki umasma swaki. Manengre tranga bika a manengre skin bigi. Ma un si bigi hipsi manengre umasma. Den de. Ma un umasma, a manipulatie san de unu ede, prakseri taki ai, manengre na basi fu oso, un na kukru wi e tan. No, a sani dati un puru uit ede. Omdat mi ben taki en kaba furu leisi taki umasma, a makti san wan umasma abi, bigi sote te sote. Efu den teki a makti san den abi èn tyari kon, manengre o lon gi unu. Manengre, wi srefi, mi srefi o lon gi unu. Omdat sanede, a makti san a Tata gi unu, un no e gebruik en. Wi e frede. Es'esi wi e frede. Omdat a manipulatie de zodanig dati a de so unu ede taki na manengre e lon a grontapu. Na manengre e lon a oso. A manengre na basi fu a oso. A no de so. A no de so. Wan mi o taki wan sani ya tu, un mus sabi. Son umasma den e feti fu abi wan man ini oso. Den e feti, den e feti. Eki mi tan man na bai mi na man, san e psa, na apuka e du mi so. No, a ná apuka e du yu. Na noti. Bika san ede e psa so, mensen. A no ala libisama mus tan nanga wan trawan, wan uma, wan man of wan man nanga uma. A no altijd. San ede e psa, son leisi umasma, manengre tu, a no wan umasma. Umasma, den abi konfo. Toch, arki bun, un kon. Den abi konfo. San makti, san tranga. Dan den konfo no wani taki wan manengre e waka kon, o kon prei en asibasi. No, a no wani en. A no wani en. A manengre, a wani kon, a wani kon prei basi, èn a konfo no wani a nonsens dati. Sonten, sonten umasma, manengre, te den go don tapu wan uma bere, of omgekeerd, kon poti en so. Dan sonten, sonten a manu e si wan gangan baka hipsi man e luku en. Of e firi wan sama e pusu en. Omdat sonten, sonten, a fasi fa a manu waka kon, èn a fasi fa a manu de, of a uma de, dan den konfo fu a manu of a uma e pusu a sma gwe, omdat a sma kande e pululu, kande a fasi fa a e waka kon no bun, dan un pusu en. Ma un mus sabi wan sani, umasma, un mus sabi a nana tata, na Aisa. Suma nen, a umasma. Èn arki bun tere sama, te libisma e taki. A mama fu a doti. A mama fu a grontapu. A no wi nenge wan, a no wi Hindustan, a no wi Chinese, Sini, Shawani, Shani, Taka, Shani, Shi. Na ala sma, wetiman, a no kon no kati Europeana. E taki a sani dati. Dan un sabi, un umasma, a makti san un abi, un no frede gebruik en. No. Èn ini wan konfo, ini a toobi Apuku, den man taki, umasma lobi kisi apu, Apuku e bari tapu, moro furu Apuku e bari tapu umasma. A no tru. A wan lei. Yu ferstan? A wan lei. Un mus, mi o taigi wan tori dyaso. Wan Panasi tori. Ini Panasi toch, yu abi soso manengre e lon. Den obiasma. Soso manengre. Den aksi srefi, wakti. San e psa nanga den umasma? Omdat san ede, den man e pusu den umasma gwe. A manipulatie san den man e poti den umasma. Ya, yu no kan go dape na postu, want yu e menstrueer, yu abi, yu mu cirkel, dan yu no man waka go dape. A sani dati, a wan mama bigi problema san den sama disi ini pranasi e du. Want wan umasma, leki fa mi taki en, efu a no tan oso bori gi a man, a man e bari. Yu ferstan? Èn den manengre, toch, den denki taki den konfo, den na pranasi, a soso tapu manengre wan sonten den de. No. Yu abi Nyapuku, yu abi Leba, yu abi Aisa, yu abi Fodu, yu abi Komanti. Yu abi ala sani, ala konfo san e bari. Ma na sani san den manengre e du. Den afrontu na nana tata. A tranga, yonku no, mi o taigi wan sani. Daarom mi e taigi un umasma toch. Un no frede opo, efu wan pranasi pikin of pranasi uma. Un mus opo un mofo e piki den sama, den manu ini a kondre. Taki no, un no mus kon prei basi na a kondre taki a un wan kan go a posu, a un wan na basi, un wan na disi dati. No, un wan kapten. No. A no e go so. Want sonten, sonten, te sani e pasa, efu a uma no de a lontu, a wroko no man go. Daarom umasma, un mus sabi, a program disi na fu unu, un mus sabi taki un no meki manu prei unu, taki so konfo wan, so konfo e bari un koko. No, a no de so, a lelei. Want efu mi agu, efu wan obia, toch, arki bun woko. Efu wan obia de tapu wan uma, dan efu na uma no abra go fu e tapu en manu sani, en mannelijk sani. Te wan sani mu pasa, na winsi a uma abi en sani, en lichamelijke sani, a e tapu, te a wroko mus wroko. Want konfo man du omeni makti a konfo abi fu tapu ala sani ini yusrefi. Dan fa a kan dati son sma e taki, ya na kromanti no kan bari tapu wanti, ya wan umasma wanti, èn te yu abi mannelijk sani, dan a wan probleem. A wan lei a man e taigi, omdat a man no sabi, omdat san ede, a man wani take over yu, a man wani de yu basi. A man wani meki yu denki taki en hei moro yu, èn yu moro lagi. Un ferstan? Èn dati na wan mama probleem san wi manengre, un ogri. Ma un no sabi umasma ogri moro unu. Un denki un ogri, ma un no ogri. Want wan uma kan sidon a yu sei, a e taki nanga yu switi switi, tamara mamanten yu dede. Mi e taki en fa a de bika un mus sabi wan sani. Un no meki spotu, un manengre. Mi e bari un manengre. Un no meki, un no teki umasma noti fu noti. Un mus lespeki den bika na fodu. Toch? Wi alamala, wi ala konfo e waka na en tapu. Sonten na papa gado, sonten na wan mama gado. Ma moro furu a mama gado. Na Aisa. Moro furu, suma e tapu suma e bari. Èn mama Aisa, toch? En e waka fesi, den taa konfo e waka baka. No wan konfo no e waka fesi na Aisa. A no kan. A no kan. Na Aisa e waka fesi. Dan den trawan e waka kon. Verstaan? Dan suma nen? A no wan umasma. Dan sortu makti a umasma abi? Ha? Efu ala konfo de a yu baka, yu de a fesi, sortu makti yu abi? Umasma, un denki bun, no meki manengre kon taki sani san no de so srefsrefi. No, omdati luku, son konfo, a no trobi fa a bigi. Yu abi na a dumakama. Toch? A dumakama. Un no e si en furu, bika na pranasi obia. A wan pranasi obia, nenge kondee obia. Toch? Ma a kan, a e bari kon tapu wan umasama. Efu a wani bari tapu wan umasama. Ma te a e bari kon, dan a pisi dati hinki mi a uku. A so a de tu. Taki te a e bari kon, na umasma dati e kisi en mannelijke wisseling direct. Ma te a bari kon so, a no trobi fa umasma de. Na wooko san a wroko, a e kon bunbun, a e kon moro tranga leki fa a de. A wroko san a wroko, a no trobi fa umasma de, ne en fasi. Te a konfo dati bari kon, a e gwe, a e du a wroko fu en gewoon. Bam. Den man e taki wan sani. Manengre, wi e taki wan sani. Te umasma abi en mannelijke wisseling, dan wi e taki a sani dati kan pori sani. A sani dati no tru. A no tru. A fasi fa a kan pori, na a fasi fa yu e waka miti en, èn a fasi fa yu e go du kan pori. Un mus sabi, son obia, son konfo, no trobi nanga a sani dati. Trefu fu a sani dati no de. Ma na san san son konfo, son obia abi trefu fu dati. Ma no ala konfo anga ala obia abi a trefu fu dati. Ma yu sabi a sani san wi libisma lobi du. Negativiteit, wi e lobi kan kon èn meki sani. Wi e yere wan taki so, wi o go taki baka. Ya, mi no e nyan te umasma disi. Sonten yu abi a sani dati, na konfo fu yu abi dati. Ma tra konfo no abi a sani dati. A moro a uma de na en wisseling, a nyan switi moro gevaarlijk. Want a makti san a man e teki dape fu a sani dati. Ma mi o taigi wan sani dati, a sani dati a wan tapu tu. A wisseling fu a uma, a wan tapu. Ma a fasi fa Ma mi no o taigi unu fa a tori dati de. A wan tapu tu, ma mi o taigi unu disi tide. A wan tapu dape. A wan tapu, a wan mama tapu dape. Ma wan fasi fa yu mu wroko en. Dati na a tori fu en. Daarom un umasma fa un dape de. Un no meki manengre kon taigi un taki konfo disi, konfo dati no kan bari koko. No, a no de so. Nana tata no meki a goontapu so. Nana tata no poti libisama so. Taki a prati libisma. Manengre nanga uma so. Wan sani de na san nana tata poti. Taki umasma e meki pikin. Verstaan? Ma te yu kon tapu konfo, a difrenti no de. Srefsrefi. Want wan kankan obia bari tapu wan uma, dan a waka kon. Mopo a busi kon, dan a waka kon. Dan yu leki manengre yu o sidon. San yu o du? Yu abi fu teri en. Yu abi fu teri en. Ma a sani san de, san wi manengre e du, un lobi prei basi. Un lobi prei basi fu ala sani. Ma na wan fowtu un e meki. Wan no basi. Wan pikin fu a nana tata. Efu wan basi, dati taki den umasma basi tu, a no so? A no so? Ma wi e prei taki wan basi fu basi, wan basi fu di, wan basi fu dati. Ma wi e fergiti wan sani. Pe yu kmopo, a no wan umasma meki yu. Efu a umasma no meki yu leki manengre, yu no bo de tu. A no so? Dan un prakseri taki wan sani taki, a umasma kweki yu. Tyari yu kon a goontapu. Dan a no kan de so taki na Kromanti wi e bari koko. A no kan de taki na Ingi wi e bari koko. A no taki dati a Dyaini wi e bari koko. No. Ala sani de san na tata poti a goontapu, san na tata seni kon, e bari tapu umasma. Ma furu san wi e si, tide fu dati yu e si wan lo umasma na obiasma now tu. Ma den meeste geval den wan dati a falsi sani. Ma yu abi obia umasma san de a pranasi, san mus teki sreka. Ma san e psa, den manengre altijd e pusu na baka. Taki ya, ala so sani de abi sani. Yu ferstan? A bari disi aksi mi taki efu wan uma tan abi en mannelijke wisseling, efu a no mus go a berpe. Dati tru, a no mus waka go a berpe, no. A no mus waka go a berpe. A no mus go a berpe. Bika te a waka go so, dan sani kan miti nanga en, bika dan den yorka san de dape. Yu sabi leki fa mi taki, a mannelijke wisseling fu wan umasma a wan tapu. Yu kan du furu. Yu ferstan? Dan sonten yu sabi, na leki te wan frow abi bere, yu no kan go a berpe. Yu no kan go son presi, yu no waka lati a strati te yu abi bere. Dan sonten sensi yu e gebore, dan problema. Omdati a mama, dan a mama ben hori bere, teki a abi bere tapu a bepaalde ten, a mama ben du bepaalde sani san a no musu du. Èn a mannelijke sani, wisseling fu wan umasma, efu yu e go a sabana, kande te yu go dape, kande te yu kon a oso, a mama problem yu o abi. Daarom un no mus go. Sonten te sama prei srefi, a no sonten so, yu no mus go. Yu mus tan yu oso. Bika leki fa mi taki, son konfo abi trefu fu a sani dati. Dan te sama e gi prei, yu no mus go. A no trobi suma e gi a prei, yu no mus go. Tan yu oso. Bika dan yu o abi, yu o kan kon kisi syen. Yu ferstan? Bika wan obia of wan konfo kan waka kon na yu, o taigi taki, mevrouw of dame, yu kan go a oso. Bika a fasi fa yu de, yu no kan de dyaso tide. Un ferstan? Fu no kisi a syen dati, dan yu e tan yu oso. Want a no wan prei nomo de nomo tu, mensen. A no so? Ya. Dan wi e go doro nanga tori fu umasma, nanga den konfo. Want un mus luku wan sani. Toch? Un mus si wan sani, un mus luku wan sani bun. Efu wan umasma kon go tapu wan manengre, toch? Dan san a manengre o suku tu? A manengre o bigin prei gevaarlijk. O du ala sortu sani. Ma un umasma, mi no taki tu un zijn lichtzinnig, maar un no e denki tumsi fara. Un no e denki na makti san un abi. Un no e denki taki, efu a man dati abi wan dyaini, mi srefi kande kan abi wan dyaini e bari na mi tapu tu. Efu a man dati wan Kromanti e bari na en tapu, kande wan Kromanti e bari na mi tapu, ma mi no sabi. Dati no taki taki yu leki umasma mus go suku, èn go suku a bonuman taki, ei, san e bari na mi tapu, san de nanga mi, san. No, yu no mus go suku. Solanga yu leki libisama, toch? Solanga leki yu leki uma, yu de, no wan sani e pasa nanga yu, libi en so, no go suku. No go si omdati a manu fu yu a de so, of a uma de so, dan yu wani abi tu. No. Efu ala sani de bun nanga yu, libi ala sani so. Ma te sani e danga yu, te yu e kisi boskopu, dan yu leki libisama, yu abi fu waka go luku san e pasa. Go luku san yu abi. Èn te yu kon feni taki san yu abi, of konfo kon taki nanga yu, of den boskopu san den konfo kon taki nanga yu, kon sori yu bun, yu go a presi nanga den, den tyari yu go a presi sori bun, den sabi taki oké, dan so mi waka, so mi waka, so mi waka, so mi waka. A so mi oso tan. Efu yu o aksi yusrefi, fa mi sabi te wan obia bari na mi tapu leki umasama? Dati na wan bun sani. Fanafu tyin yu e waka go e gro kon, a de na a srefi fasi fu wan manengre. A no abi fu difrenti. Ferstan? A no abi difrenti. Na a srefi fasi. Èn un sabi, kon mi go, kon mi taki a tori go doro. A de na a srefi fasi fanafu tyin ten, yu o si sani, yu o yere sani, èn sani o pasa nanga yu. Konfo kon piki freiri frukfruku. Oké? Frukfruku konfo bigin kon prei nanga yu, èn frukfruku kande sonten konfo kande no bari srefi a yu koko, ma sonten a konfo sori yu wan sani taki, yu mus go a pranasi. Go a pranasi go teki wan sani kon. Yu go miti wan sama go a pranasi, wan konfo of wan sani, sori taki a so, so, so. Maar a sani san o pasa nanga yu, leki umasma toch. Brada san e aksi mi dape, brada Ivan, a tru. Te nanga dei tide na Afrika, moro furu a umasma na basa, na ede. Na Afrika, te nanga dei tide, na umasma. Daarom mi e taigi unu taki na so a tori dati de. Umasma na basi. Ma na manipulasi san kmopo kon uit a buiten, kon poti tapu umasma, dan yu e si dati manengre probeer fu domineer umasma. No. Leki fa mi e go doro nanga a obia e bari tapu wan umasma. Te a go a pranasi, dan o go lon nanga mama probleem na den sama. Wan san o psa, te yu go, dan yu waka na pranasi, dan yu go taigi den sma taki yu kon so, so, so. Dan den o luku yu, den manengre, kon mi poti en fa a de. Den o luku yu taki fa a kan taki yu obia e bari a yu koko. Fa a kan dati sowan konfo e bari a yu koko. Fa a kan dati a kantasi e bari a yu tapu. Fa a kan dati a kumanti of a puku of a luwangu e bari a yu tapu. Dan dyarusu o bigin kon. Èn dati e kon hesi hesi. Yu no abi go suku en, a de kaba. Èn san den o du now, dan sonten sonten, in plaats den yepi yu, den o suku poti yu a baka. Ma efu na obia tutu, den man gi, dan den na mofo, dan den na a monti moi, dan a bangi, dan den no kan du noti. Ma sonten sonten te yu tyari yusrefi, yu mus sabi tu, yu mus arki yusrefi tu, bika yusrefi, yu konfo, a obia, o taigi taki, ei, wakti, no go. Den sma disi fromu. Ma un sabi wan sani taki, pranasi sama abi wan taki, yu no mus go na no wan presi te yu abi problema nanga konfo fasi, un kon a pranasi. Un no mus du a sani dati, un no mus go. Efu un sabi yu e go na wan bun sma, dan un mus go. Ma a taki san den taki, a wan lei taki. Yu ferstan? A wan lei taki, omdat san ede, yu abi son sma na pranasi, na controle den wani controle, èn manipulasi, èn den wani taki den mus sabi, den wani sabi, of efu den no lobi en, den o no yepi yu na a fasi. Yu mag go na iniwan obia tapu na goontapu fu poti na fa. Yu no abi fu go na no wan tra sama, yu no abi fu go special na wan sama. Yu no abi fu. Yu kan go na iniwan. A no taki taki yu mus go special na den sma na yu famiri na yu pranasi. No. Bika un sabi, konfo na ala sei a e waka. Èn a e waka, a no de na pranasi a e sidon. Want na dati na a taki tu. Te yu go now, dan den kan du iniwan sani san den kan du nanga yu. Want dati san ede yu tyari yusrefi go. Yu ferstan? Yu tyari yusrefi go, dan te yu tyari yusrefi go, dan dape kan den kan poti son fromu. Ma sonten, sonten a e waka, ma sonten, sonten a no e go so. Want a obia o sori a konfo so taki no, pe yu ben go no bun, yu mus drai pasi, yu mus go so wan so wan presi baka. So wan sma, so wan sma kan yepi yu. Want a obia altijd o sori yu taki te yu mus teki sreka, o taigi precies, èn o meki yu miti nanga sma san sreka yu poti na fasi. Verstaan? Daarom, un mus sabi. Is goed, is goed, is goed. Daarom, un mus sabi taki sonten, sonten den sama pranasi mus luku bun nanga den funu funu. Omdat un luku na den sma bunbun. Omdat san ede, yu abi, luku, te yu no e tan a pranasi, leki uma, leki man, toch? Dan den no e si yu leki wan pranasi sama. Want den feni na den e tan a pranasi. Na nonsens. Winsi yu e tan a pranasi, winsi a san. Mi konfo na fu dape. Mi na fu tan dape. Yu na fu de pe a posu fu en, a tu posu fu en de, fu tan dape. Dati yu a no fu a pranasi. Yu verstaan? Èn furu sma, furu pranasi a de so taki te yu no e tan dape, den no wani luku yusrefi. Ma na wan don sani, èn na wan don don sani, èn na wan dyarusu sani. Verstaan? Omdat san ede, a sani dati no e tyari yu go na fesi leki yu san e tan ini a pranasi. Yu e denki yu de, ma yu a no noti. Want te konfo wani kon, èn te konfo waka kon, na leki te a umasma waka go ini a pranasi, dan winsi suma de, son libisama de, kan taki wan sani, dan te den opo den mofo, dan te a obia bari kon, of te a konfo bari kon, dan yu e si suma mofo o tapu. Dan efu den de so kankan kankan, dan den konfo of den obia mu bari kon tu fu kon taki wan sani. San no de tru, èn te konfo nanga konfo e miti, dan tru taki e taki. Daarom sabi wan sani, un no frede go a pranasi. Te un sabi leki umasma taki suma na yu, verstaan? Fa yu e waka, fa yu oso de, dan yu no frede noti. Yu no frede taki disi o taki dati, dati. No. Solanga yu sabi leki libisama taki yu anu krin, yu ati krin, dan yu no frede noti. Want fa mi dyaso, mi e waka inki wan presi pe mi wani waka. Mi e go a pranasi, mi e go so, mi e go so, bika mi sabi mi anu no doti, mi ati krin. Èn te mi sabi fu pe mi mu opo, dan no wan sama no kan tapu mi. No. Sanede yu o tapu mi? Fu san so? Yu e kibri wan sani efu yu wani tapu mi fu go na wan presi. A no so? Efu yu e frede fu mi kon dape, dati betekent yu e kibri wan sani. Ma un no kan kibri noti fu Anana Tata. Daarom un umasama, te un sabi taki fa yu de, èn fa kon taki wan obia, tutu obia de a yu tapu, toch? Dan yu musu arki bun na yusrefi. Yu mus arki bun na yusrefi, omdat san ede, efu yu no e arki bun èn bribi tapu yusrefi, dan sonten, sonten yu o waka furu. Yu o waka tumsi. Omdat san ede, efu a konfo fu a obia e seni yu go so, ma yu e denki taki no, mi no o go so, mi o go so wan tra fasi, dan yu o abi maka. Èn dati e sa furu umasma, a de a manengre tu, umasma, wi e prakseri taki altijd manengre sabi ala sani. No. Omdat san ede wi e denki so, na manipulatie san wi abi ini unu. Ma un mus sabi taki un umasma, un gangan leki den manengre. Den manengre abi moro tranga skin, ma so fu un uma abi moro tranga skin tu, ma no taki fa en skin bigi, dan a de fu en. No. Bika na a konfo san e bari tapu yu ede, na a konfo san e bari tapu yu ede, kande abi moro sabi dan a konfo fu en. Un ferstan? Noiti un mus denki, un umasma. Noiti un mus denki un umasma mus saka un kindi gi manengre. Un no mus du en. No, no, no. Un mus abi lespeki gi unsrefi. Dati na a moro belangrijk sani. Un mus abi lespeki gi unsrefi. Ma no wi prakseri taki na konfo fu a man dati, of a man de, a man e bari, hei, hei, hei. Yu sabi toch, nyan grasi of ala sortu sani. Yu leki umasma, yu kan du a sem sani tu. Un ferstan? Un kan du a sem sani tu. Yu kan dansi a faya, yu kan dansi a tapu broko batra. Yu kan teki owru kapu yusrefi. Ala den sani dati yu kan du. Un mus aksi unsrefi taki, un umasma, te wi e frei, te un de a sribi, dan a kromanti kon teki un tyari un go frei. Un sabi toch? Suma na yu, te yu e frei, yu de a loktu. Un sabi wan singi de toch? Mi de na loktu, mi no sabi a singi. Yu sabi toch, ma so wan singi. Mi de na loktu, yu no de na gron, no, so wan sani, so wan sani, mensen. Dan yu sabi te yu de a loktu, dan yu e luku go a gron. Suma tranga? A yu tranga toch. Na yeye fu yu, na konfo fu yu. Daarom un umasma san de a loktu, mi no e taigi un taki un go fon un man, un man. Mi no e taigi dati un go kosi un man of un go prei gangster. No. A lespeki mus de. Ma un mus sabi leki umasma taki un abi na sem kande a makti san den konfo fu yu abi, mi abi tu. Kande mi no abi den sem konfo san yu abi, ma mi abi konfo san abi sabi. Dati taki, yu konfo na yu konfo, mi konfo na mi konfo. Efu yu konfo e sori so, ma mi konfo kan sori mi so tu. A sem sani san yu konfo e sori yu, mi konfo kan sori mi a sem sani tu. Efu yu konfo teki feifi wiri fu wasi wan sma, mi konfo e teki tu wiri nomo e wasi wan sama. Ma no taki taki yu leki mangu, taki yu tranga moro mi. No. Èn dati na wan bigi sani san de tapu a heri goontapu tide. Dati manengre prakseri dati na a moro maktiwan. A no de so yara. Dan te san miti den pe den lon go, of te wan sani san e du. Mama! Mama! Mi mma! A no so den bari. Eerste sani koma, mijn moeder. Mi mma. Noiti den taki papa. Noiti den bari papa. Wan libisma, a fesi sani san den bari e suku, te san miti a den, a den mma, a wan uman sama. Noiti den bari mi p'pa. Pe so? Dan umasma toch, toch. Un musu prakseri na a fasi fa a tori sidon. Un prakseri fa a de leki uman sama, suma na yu. Fa mi tyari misrefi. Yu mus tyari yusrefi gangan fasi. Yu mus opo yu borsu. Ma un mus arki, un mus sabi wan sani. Meki yu anu krin, meki yu ati tan krin altijd. Bika no denki taki yu tranga fa, dan sani no miti yu. No. No abi a prakseri dati. Yu kan tranga o tranga yu wani, yu kan abi omeni sweri na yu tapu ede. Te a nana taki a kaba, dan a kaba gi yu. Yu kan lon inki wan presi pe yu wani go kibri. Te a nana taki a kaba, dan a seni na a basi fu en kon teki yu, en rechterhand kon teki yu. Pe yu o lon go? Yu no man lon go, yu kan abi omeni moni ini yu saka. Lon no de fu dati, kibri no de fu dati. No. No de. Verstaan? Daarom un umasma, te wi e bori un nyan ini a kukru, toch? Un sabi manengre kan bori a sem nyan dati. A manengre kan sabi te a e bori, a umasma kan bori a sem sani dati tu. Dati san mi e taki, ala tu abi en sani, ala tu kan du a sem sani. Ma a sani de taki umasma de zo gehecht na wan manengre, toch? Taki den no man de sondro wan manengre. Den musu abi. Mi musu, mi musu, mi musu. Ma un mus sabi wan sani. Musu no de. Na enigste san de na dede te yu kon teki. Musu pasa. A no taki te yu e si furu manengre nanga uman de, taki a libi switi na oso dape. No, no. A no taki te yu si pikin e gebore, dati na switi dape. Fu a tori dati san e psa. Yu no sabi fa a waka, yu no sabi fa a pikin gebore. Yu no sabi suma na p'pa. Yu sabi suma na m'ma, ma yu no sabi precies suma na p'pa. Yu e denki na dati, ma a no dati. Daarom, un no musu, un umasma, un no musu denki taki a musu de so. A Bijbel skrifi, man en vrouw moeten samen zijn. Ma a Bijbel e lei. Na wan libisma skrifi en. Un mus sabi wan sani. Èn mi o taigi un, umasma. Un sabi precies nanga sortu manengre un meki pikin. Ma son leisi son den no sabi suma nanga bere, suma abi a bere. Ma un o libi a tori dati. Ma son moro furu iniwan umasma sabi anga suma un go piki wan pikin. Anga suma un libi, efu un libi anga wan man, efu un no libi anga wan man. Un no kori no wan sma taki, mi no sabi disi, no. Bika san ede, na tata, den kon fu yu. A e taigi kba, a e sori yu sani, ini yusrefi, fa yu de. Sonten, sonten, un e taki sani anga un mofo. Ma efu un arki unsrefi bun, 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 èn denki san un e taki, a no law san un e taki. Sonten a yu, ma sonten, sonten a no yu. Sonten yu mus arki tu san yu e taki, bika sonten yu e taki sani, ma sonten yu no sabi san yu e taki. Ma te yu go denki baka, dan yu sabi leki fa mi e taki tide. Efu mi no go arki baka san mi taki, mi ná sabi san mi taki moo. No. Mi mus go arki baka. Dan mi taki, o, na so mi taki, so mi taki. Omdati te mi e taki tide, fa mi kan go fa mi sidon dyaso. A konfo. A konfo. Ala sani san mi e, san e kon a mofo, a konfo. Un mus sabi wan sani, un umasma. Son fu unu e taki furu, son fu unu e taki. Ma den wan san e taki furu, un mus arki na den, un mus arki yusrefi tu san yu e taki. Bika sonten yu e taki sani fu yu eigi. Èn sonten efu un konfo dan e koko. Konfo san abi sabi san kan yepi sama sonten sonten. San de obia sonten sonten. Yu o taki sani. Èn san san yu e taki, èn san san yu e du. Yu sabi kba o fara yu o waka, o fara yu o de, efu yu o de wan obia sama, of yu o de san sonten sonten, yu kan yepi sama anga wan watra sonten, of na wan meki wan dresi kande sonten. Yu leki umasma sabi, bika yeye a konfo e sori yu sani. Èn e taigi yu oten yu kan du son sani. Dati taki a makti san a konfo fu yu abi bigi. Ma sonten sonten, son libisama, son umasma, tide mi e taki abra umasma, manengre sonten e kon tu. Ma un umasma, un no mus frede. Want dati na moro bigi sani san de na ini umasma. Umasma e frede san gevaarlijk. Efu wan nai fadon, a dyompo luku. Efu wan ba, a dyompo luku. A e frede fu go luku, a e frede fu go du sani. Un no frede. Sonten sonten un mus abra liba. Winsi fa liba dipi, un mus abra en. Te yu gwe a tra sei, dan yu o si san yu o miti dape. Ma un no mus frede abra en. Un mus abra en. San mi taki dya, taki, a no trobi o tyin, o bigi. Na a tori de, no frede go miti anga en. No frede go feti. No feti. Want efu yu leki umasma no feti gi yusrefi, yu denki wan manengre o kon feti anga yu? Un mus sabi, manengre e kon sonten, sonten kon teki san a wani fu yu. E kon nyan fu yu, dan e gwe. Moro furu na nyan den kon nyan. A no trobi fa den kon nyan, ma na nyan den kon nyan fu yu. Den kon misbruik yu. Èn den manipulate yu. Èn a sani san mi e taki, un mus tapu den sani dati, umasma. Un mus opo un ai. Bun. Bun bun opo un ai. Taki enki a no e go so. Mi abi konfo. Mi abi konfo. Mi na Nana Tyi pikin. San un denki fu unsrefi? A un wan Nana pikin, a un wan konfo, a un wan Apuku gado, a un wan Kromanti, a un wan Kantasi. No, mi abi Kantasi kande tu. Nana Tata gi mi so. Un no mu frede. Un mu waka na a pasi san un e fiti, san un e si. Èn un mu meki a pasi fu un bigi. Bika a pasi fu un altijd bigi, a pasi fu un, umasma, un pasi no e tyin. Un sabi sanede un pasi no e tyin? Want un e meki tyin. Èn te un e meki a tyin, te un e meki tyin, efu a pasi tyin so, a pasi e kon bigi. A no so? Dan un sabi taki na a makti san yu abi. San yu abi, san den pikin fu yu abi, san yu poti a goontapu, san yu poti a goontapu. A no pikin. A manu en makti fa a de. A de wan kiwaku, wan pasi nomo. A no bradi, a no bigi. A te e tan unku, a e tan wan fasi. Ma wan umasma, a e baagu, a e bradi gwe. Un ferstan? Dan un mu sabi leki umasma, a makti san Nana Tata poti tapu un gunga, tapu un ede. Un mu sabi un musu gebruiki en. Un no meki manengre kon taigi un law. Èn un no poti ini un ede dati na so a de. No, bika Nana, a manengre, suma na a manengre, a wan pikin fu Nana Tata tu, toch. A wan libisma leki yu, toch. Dan fa a kan kon e kon taigi sani san o denki taki yu no sabi? Fa? Yu mu denki, un mu denki bun, unku. Un denki bun, un umasma. Un denki bun. Bika leki fa a manu kan teki wan krabasi go a posu, dan yu leki umasma mag go a posu tu anga yu krabasi. No wan kan, no wan sama na ini a pranasi kan taigi taki yu no kan go dape. Taki a manengre wan nomo kan waka go dape. Anke a no de so srefsrefi, a no tru. Un no frede. Bika a manu nanga yu na tu libisma, na pikin fu Nana Tata. Dan no kan de so taki Nana Tata taki na dati kan du dati, dati kan du dati. No. Èn dati na a frede sani san manengre poti tapu umasma. Taki son sani yu no kan du, omdat yu a wan umasma. A no tru, a wan lei. A wan lei, na wan manipulasi. Èn furu fu umasma teki a sani disi tranga poti na den ede. Èn dido, dido, tide fa, tide, tide. Te manengre taki umasma tan tiri. No, un mu opo mofo. Un no mu frede. Dan mi e taki, dan mi e taigi son umasma, efu a man no meki law, go ini kisi, go ini kukru. Teki ala sani, trowe na en tapu, du a, prei leki kisi, prei leki konfo bari tapu, dan yu fon en. Na negatief dape ba. Un no meki manengre prei basi. Yu na yu eigi basi. Un ferstan? Yu na yu eigi basi. Ma san mus de? A lobi mus de, a vertrouwen, a lespeki mus de, yu nanga man nanga uma san yu e libi. Èn solanga dati de, dati dyugudyugu no de. Ma solanga na manu wan kon prei basi a umasma, un no prei basi gi manengre tu. No, a no bun. Tu sei, a e go tu sei, a no e go soso manengre, o soso umasma. Bika un wan basi fu basi fu unsrefi. Dan un no kan, na no taki dati umasma kan go prei basi fu a manengre. No, un no du a sani dati. Un mus man ferstan unsrefi. Èn te yu man ferstan yusrefi, dan ala sani na fasi. Un ferstan? A dati, omdat sanede, un kon sonten sonten. Leki fa mi taki tide, un manengre o prakseri ya, fa a man disi e taki so. Nee. Na san a de, bika wi manengre a so yu e poti en. Mi no e taigi umasma go feti nanga manengre. No. Èn mi no e taigi manengre go feti nanga uma. Ma moro furu san e psa, a den uma, a den manengre e suku manipulate umasma. San mi e taki tide, mi wani umasma opo. Opo den ai, opo den denki. Puru a manipulasi san den manengre poti ini den ede. San wi manengre kon poti, wan mi na wan manengre tu. Poti ini un ede. Tak' un no tranga, dati un no disi, un no man du dati, un no man kisi konfo disi, konfo dati, kan no kan bari tapu bika yu a wan umasma. Want dati na a sani san den taki. Ja, je bent een vrouw, je kan dat niet doen. Yu no kan go na posu, want sonten, sonten te yu abi man. Nonsens, na law sani. Na law sani. Un ferstan? Un musu, pardon, un musu denki bun taki san un e yere. Èn go denki san un denki srefi poti gi unsrefi. Un ferstan? En daarom mensen, dati mi wani tyari kon tide, a umasma. A konfo san e bari tapu umasma. Den konfo san e bari tapu umasma, mensen. Omdat san ede, a tori disi san mi taki tide, mensen, un go sidon denki san mi taki tide. A no wan sani san mi tyari kon tide fu broko manengre. No. A wan sani fu opo umasma ai. Omdat san ede mi taki a sani disi tide. Omdat yu abi furu umasma sidon nanga wan lo problema, ma den no man feni yepi, of den no sabi fa, omdat san ede, den no sabi fa den de. Den no sabi o tranga den de. Omdat wi manengre poti sani ini den ede, taki son sani den no man du, den abi fu waka go na wan manengre. A di dati de mi tyari disi kon a fesi, fu opo umasma ai èn denki. Un no prakseri manengre mi poti un na gangu. No, mi no du a sani dati. Srefsrefi. Un mus sabi taki un alamala abi un presi tapu na goontapu disi. Un alamala abi konfo, inkiwan konfo san de e bari tapu un alamala, a no tapu un wan manengre. Un mus tapu a don sani san un e taigi umasma. Un ferstan? A dati mi ben wani tyari kon gi unu na fesi, nanga ala lespeki, nanga sakafasi, mensen. So, kon luku ete efu wan tori dya fu poti a doro. Ya mensen, ya mensen, even lezen, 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 san wan sma meki mi taki even. Oké, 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 kon luku fa a tori sidon, kon luku. Kon luku fa a tori sidon. Ya mensen, mensen, efu abi wan sani san mi no si san un tyari kon, dan mi no si en, ma tide ben de a program Konfo na wi sani. Èn mensen, mi o bari odi dape tapu Facebook, mensen, mensen. Dan mi ben wani tyari kon gi unu tide. Lespeki grani nanga sakafasi, efu wan sani de san mi misi, un sa tyari en kon gi mi, meki mi taki tra wiki baka. Mensen, mi e bari un dape na odi tapu Facebook. Kon poti mi fo ai, dan mi kan leisi moro snel. Gilly Kruiden dape na tapu Facebook, Sabayo, di Sabayo, odi, odi. Makayla, odi, odi, sisa, fa fu yu? Jaro Ford, odi, odi. Èn yu abi Dr. Gil Rallon, odi, odi, Burgzorg dape. Brada, odi, odi, lespeki nanga sakafasi. Èn dan yu abi Lucella Banel, odi, odi, Johnny Jamelo, odi, odi, Giovanni Acton, odi, odi. Èn dan yu abi Giovanni Acton, ya, èn dan yu abi Lisa Prince, odi, odi, fa fu yu, fa fu yu, granpikin, odi, odi. Mayana Nana, odi, odi. Ivan Phoebus, odi, odi. Yvonne Young, odi, odi. Orlando Ford baka, odi, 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 odi. Lucia Alexander, odi, odi. Èn dan yu abi Hart Giovanni, odi, odi, lespeki, lespeki. Nita Koning, odi, odi. Arno Perotti, nefo, fa fu yu dape na ini Holland of Rotterdam pe yu de. Èn dan yu abi The Sound Skankers, odi, odi. Mundo Wentje, odi dape, brada Mundo Gili, fa fu yu? Makayla baka, odi, odi. Lespeki, lespeki. What is this? Giovanni, Giovanni, Joanne, Joanne of Giovanni of Johnny. Waters, odi, odi. Johnny, odi, odi. En dan gaan we naar Sonja Boerstam, Luciana Goldberg, odi, odi, Roosje Roos, Judith, odi, odi. Fa fu yu dape na Sranan kondre? Merlin Avusensi, Maureen Pomke, odi, odi, lespeki, lespeki, Roberto Color, odi, odi, Henna Lenga, sisa, fa fu yu dape? Wi e taki a wiki disi, hè? Jermaine Ramon, odi dape, brada, fa fu yu dape? Lespeki, lespeki, Ellery Fian, odi, odi, Luciana Bana baka, odi, odi. Wan sma bel mi so net, mensen. Ik ben nog steeds op de program, mensen. Èn den nen san mi no kari dape na Facebook, mi e bari un ala dape wan bigi odi nanga lespeki nanga sakafasi. Mensen, dan mi o boro go tapu YouTube. Dan we hebben, hudu, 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 hudu. Den nen dape tyara. Nefentini Kamita, Kamita, odi, odi. Timothy, odi, odi. Orlando Stefan, odi, odi, brada nanga nyan fu yu dape na Facebook. Rosita Gorey. Celine dape na Frankrijk, odi, odi. Melvin, odi, odi. Nesta King dape na Nederland, odi, odi. Bayo dape na Frankrijk, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. En dan gaan we straight na loktu sei dape, dape Letitia Goreng dape, Orlando Timothy en Neventiti kan Kramaniti, of wat het is, mi no man leisi. Olivia, Ivan, odi, odi, Freco, odi, odi, GL York, odi, odi, Jim Lawrence, August, odi, odi, Wuda, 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 en Stefan, voor dat zijn Halman, odi, odi, Oom Tau, odi odi, Celine. Èn ala den nen san mi no kari tapu YouTube. Brada nanga sisa, den nen san mi no kari, leisi bun. Pardon fu dati. Mensen, disi ben na program Akomfo na wi sani, odi odi. Brada nanga sisa, den brada pe un no teki man di na tapu. Srefsrefi a tori san mi tyari kon tide. Disi na wan ogen opener gi umasma. Omdati wi manengre, un de tumsi manipuleer. Wi manipuleer tumsi sani. Wi e kon nanga wan lo draidrai, wan lo dyugudyugu, èn un no mus du a sani dati. A no bun. Na Tata no gi unu a makti dati fu du dati. Èn un no du en. Srefsrefi te yu e go na den kampu presi, den zogenaamde obiaman e prei. Mensen, mi wani taki wan tori snel. Mi luku wan video esde. Dan wan man e taki wan, a man e taki, a man e korekti, a man na wan fodu e bari na en tapu, hè. Dan a man e taki, taki na fodu tongo e taki. Mensen, luku, te konfo e waka nanga yu toch, of obia de nanga yu. Dan te wan sma e taki wan tongo, dan yu o si srefi èn yu o yere srefi san a tongo e de. Dan tongo san mi yere dape, mensen, a wan tyiman e taki dape. A no wan fodu tongo srefsrefi. Mi arki a sani, mi taki, yon, san psa? San e taki dyaso? A no fodu. A na Papa Gado e taki dyaso. A wan tyiman e taki dyaso, mensen. Daarom, mensen, te wi e si sani na tv of video of sani so, un no teki taki na san de, mensen. Un no teki. Bika na fromu. Trutru fromu. Den tongo san wi e yere sma e taki, na trutru fromu sonten sonten. Tumsi fromu. Èn wi e denki taki ei, na san de. Daarom, mensen, efu yu wani si tongo srefi, dan te den pranasi sma abi prei, dan yu mus go, dan yu o yere tongo dape. Ma te wi e yere sani tapu video of sani so, un no teki ala sani poti a wi ede taki a san de. No. Na vals. Mensen, dati mi wani taki kon tide nanga unu. Mensen, goeiedag, goeiemiddag. Disi ben de Radio Wi Akomfo. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Disi was Gino Vient. Obiaman Gino Vient. Kantasi obia. En nen na Titi. Mensen, mi e meki bigi gi en bika na san a mus de, mensen. Yu mus bigi, yu mus bigi, bigi altijd gi yu konfo, mensen. Altijd, altijd, a no trobi fa. Yu mus gafa gi den. Bun gafa, gafa gi a tata, gafa gi a liba, gafa gi a kromanti, gafa fu a ingi, gafa fu a bakru. Ala sani gafa gi den. Omdat san ede, na den hanka na yu. Na den de ini yu oso. Èn yu oso na yu oso, a no trobi fa. Dan yu musu gafa gi den. Yu meki den bigi, yu sori taki den bigi. Èn den altijd bigi, altijd yu bigi tu, mensen. Mensen, daarom mi o bari un odi tide, èn mi e teki un grani, lespeki nanga sakafasi. Te na nana, te na tata, lespeki gi un ala konfo fu yu san de a lontu. Mi e bari un odi. Odi, odi!